Үтүө кэһэнэн буолтун күндү Саха сирин олохтоохторо, күндү спорду таптааччылар уонна мас чуолаан мас тардыһыыны сэргээччилэр ол курдук оттон мас рестлиҥҥа Модун кубогыттан эһиэхэ быһа биэриигэ тахсабыт Саха көрдөрөр наһыйтара компания каналыгар бүгүн дьэ финальнай киирсиилэри биһи бэйэбит илэ харахпытынан көрүөхпүт. Онтон манна миэхэ эһиэхэ анаан бэйэтин билиилэрин көрүүлэрин үллэстэ кэллэ. Бу бэһэ олус үчүгэйдик киирсэннэр Добун хамаандатынан боронсо медали хаһаайынан буолбуттарынан сибээстээмин оттон Адлан Кеневин, Иван Антон үтүө киһинэн буолта. Үтүө киһинэн. Дьэ бу маннык курах киһи аһынаар бу мас рестлинг сайдарыгар төһө элбэх туһала аҕалары? Бу 2021 сылга үктэнэн бастакы күрэхтэһии буолар. Ону бу клубнай күрэхтэһиигэ мин бастакыбын кыттабын. Балаһыанньа быһыытынан икки туох это легионер это дьэ. Мин эмиэ икки легионеры ылыммытым. Боотур кулууптан хамаанда туруорбатаҕын иһин уонна Таатта уолун Ытык Күөлтэн Никита Татаринова. Бу олус наадалаах күрэхтэһиибит диэн аатым эмиэ. Оннуттан Сахабыт сирин дьонун-сэргэтин көрөөччүлэрин сэргэхситтибит диэххэ наада. Оннук. Онтон дьэ билигин биһи финальнай хапсыһыылар бу буолаар тураллар. Бары билэги курдук кыһын муннуктан Анатолий Башев саалталаах Амикан тахсыыга. Онтон дьэ күөх муннуктан олус үчүгэй интэриэһинэй киирсиилэри көрдөрө сылдьар Алексей Агапов саалтатынан кэлэннэр манна бу күөн күрэс быдьаһа хамаанда Батас спортивный клуб. Оттон Уйбаан эһиги бэйэҕит Батас спортивный клубу кытта күөн көрсө сылдьыбыккыт. Дьэ, эһанаар хардах күстээх хамаанданы онтон Амикаҥҥа утарсы оҥорон сөптөөхтөр да бу хамаанда. Батас хамаандата сүрдээх күүстээх хамаанда. Ол иһин биһигини кыайдаҕа дии. Уонна Амма хамаандатын кытта мин санаабар тэҥҥэ киирсэрэ буолуо дии саныыбын. Дьэ көрөхпүт, оттон манна олус интэриэһинэй пааралар буолаллар. Оттон бу түөрт күннээх улахан тыҥааһыннаах куорат кэнниттэн төрдүс миэстээх хомойуох иһин дьиэлээх хаһаайыннар модуннар тахсыбыт буоллахтарына Маарына этин аһарбытын курдук икки үһүс миэстэҕэ Добун хамаандата Уус-Алдантан кэлэннэр ыллылар уонна бу бастакы иккис миэстэни былдьаһаллар. Оттон манна өлбөх специалист этэринэн бу Американ уонна Батас спортивнай клубтар үс-үскэ киирсэр түгэннэригэр дьэ олус интэриэһинэй киисини Анатолий Башев, Данил Моисеев киисилэрин дьэ маннаттан сэргээн көрүөхтээхпит. Оннук буолуон сөп да, үс-үскэ буолуон сөп да киисилэрэ. Буолуон сөп. Сөп, только Американ кыргыттарын аһа күстээхтэр. Онтон Яна Юрьевна алҕас тутуһан тугу эрэ прогноһу уларытан кыбыстаҕына балаһыанньа Америкаҥҥа ыарыан сөп. Оннук. Ото бу Американ спортивнай клубка өссө биирдэ санаатын харовун манныгы күҥҥэ эмиэ кэпсээбитим. Биир дьиэ кэргэнтэн үс мадьыны кэлэн киирсэ сылдьар. Ол курдук оттон Татьяна Баишева, ону таһынан Егор Баишев, оннуттан кинилэр аҕалара, төрөппүт аҕалара бу мас тардыһыыга угуйбут киһи, биһиги Сахабыт Республикатын үтүөлээх маастара, биһи барытыктыыр Анатолий Башев кэлэннэрдэ. Үс биир хамаандаҕа киирбиттэрэ Механаларда. Кырдьык даҕаны бу дьиэ кэргэн, оннуттан бу Анатолий оҕолорун эмиэ бу маска угуйбута көстөр буолар. Оннук. Бу, бу Татьяна кини аччыгый кыыһа Анатолий. Онотон бу кыра эрдэҕиттэн бу көрүҥү сөбүлээтэр гына үчүгэйдик дьарыктаан, өйүгэр хатаан билигин биһиги биир саха норуота эмиэ ыарахан ыйааһыҥҥа Татьяна Гизига кэнниттэн эрэнэр кыыспыт буолар. Оннук. Дьэрэ билигин помостка спортсмен спортсменкаларбыт тахсыахтара. Эдэркээн мадьынылар ол курдук оттон Батас спортивнай клубтан күөх мунуктан Анна Пермякова тахсыаҕа. Ону таһынан, ону таһынан дьэ кинини утары кыһыл мунуктан киириэҕэ. Тобу былырыыҥҥы олох 2020 сылга сенсация буолбут Нарьяна Трофимова киирэр бу кыыс оттон Наталья Ченеградская киирсиитэ бу кэнники кэккэ сылларга олох күүстээх өлбөх эр дьоннордооҕор олус интэриэһинэйдик киирсэр киирсээччилэр онон дьэ көрүөхпүт Нарьяна Трофимова оттон манныгы күҥҥэ Сардана Осипованы олох ардаатык баһайа туппута онтон Анна Пермякова эмиэ сабыртаран кэбиспитэ онон дьэ билин көрүөхпүт хада киирсэ буолар онто бу уонна Нарьяна Трофимова дьиннээх фаворит буолар Бу яһаҥҥа дьиннээх фаворит буолар. Оннук. Анна Пермякова. Онто бу Анна Пермякова бэйэтэ эмиэ дьиҥинэн Амматтан төрүттээх, мин билэрбинэн. Амма кыыһа эмиэ Онно. Дьэ билиэн киирсии саҕаланар. Алексей Агаповка дьарыктанар. Дьэ ба оу! Нарян Трофимова олох көрбүт курдук бастакы маһы туура тардан ылла. Онно ахсаан биир нолга Нарян Трофимова туһатыгар. Олох аралаатык кайда. Отолох бу Нарьяна мин көрөбүнэн, туораттан көрөбүнэн бээтин эрэлэ күнтэн күүһүрэн иһэр, оннуттан хас куртиһай эбиллэн иһэр, оннуттан өссө даҕаны эбиллэр чинчилээх кыыс буолар бу потологор тиэлик. Өссө төһө бара эбэр кыахтаах. Нарьяна быйыл Кубок Кавказа кыайан баран бэйэм бэскэ бастаама республика кэлэн алтооннаабыта, онно алтооннарга эмиэ бастаабыта. Онно Онон дьэ Наталья Чиныграская даҕаны, Сардана Осипова даҕаны улахан таһаҕас буолар кыыс аха. Байтылаан көспүтааны таһаҕас буолар дьэ. Кыайан да хөп аны күүскэ дьарыктанар. Билин бэйэтэ ханна дьарыктанар бу кыз? Аммаҕа билигин дистанционнай үөрэх буолан Анатолий Баишевка бэйэтигэр дьарыктана сылдьар. Онно икки саанан кыайын этистэн Нарьяна Трофимова. Онон дебиһи Американ спортивный клубу бастакы кыайынан эҕэрдэлиибит. Ото бу хаһан баҕарар хамааны манна киисилэргэ бастакы киһиттэн дьаха тутулуктаах буолар. Оннук. Бастакы киһи кытта да команда ханаата түһэр. Ото Иван бу кыдьык команднай киисилэри эн элбэхтэ билэр-көрөр, оннуттан бу федерация кубогар уус алданнар төттө хобурчу басыларыгар эн кинилэри иилээн саҕалаан дьыга бик киһи буолаан дьэ манна команда хомуйар төһө ыараханый онно туох эрэддэрэ көрсөөччүгүтүй? Командный кубок диэн 26 киһиттэн турар. Оҕо, бэтэрээн, дьахтар, эр киһи. Онно барытыгар тэҥ күүстээх киһини буларга сүрдээх уустук. Кэпсэтии, үлэлэриттэн көҥүллэтии. Дьэ да, интэриэһинэй киһи саҕаланар. Дьэ билигин Ол курдук Татьяна Байшева биһиги эдэркээн 2002 сыллаах төрүөх кыыс буолар бу 2003 сыллаах 2003 сыллаах 11 кылаас үөрэнээччитэ. Оттон ыччаттарга, оҕолорго Россияҕа барытыгар оттон Саха сиригэр барытын кыайа хото сылдьар. Уонна кини утары опыттаах Татьяна Юрьевна Яна Юрьевна Захарова, он көрбүт олох дьек бэбэтэ дьэ да. Мен хаддара Яна Юрьевна тарбахтаан баҕар кисэн кэбиһэн сөптөөх дии санаабытым. Онтон Тобу Татьяна дьарыга даҕаны олох күүстээх. Ити этэрим курдук штанганы 200 киилэнэн рабочайдыыр. Становай тягаҕа. Ону чэйин эттэххэ мин билиин да билиин кыайбар я. Онто тэҥҥэ хартан кыдьык Татьяна Григорьевна солбуйар кэрэн арданы ыһыкпыт диэн. Маннаттан туораттан көрөлөр. Эдэр киһи тэҥҥэ эрэ сылдьан наада. Онно. Интэриэһин сүтэрэ кэбиһимэн наада отта. Яна Юрьевна Яна алтоон киле Яна билин. Оо, Ало атаҕым да үөһэ таһаттарбаккын олох өссө тардан биэрэр. Киһини хамсаабат да гына. Икки нолсааннан эрэллэх кыанитистэ Татьяна Байшева. Иннинэн Американ бэйэтэ бу кэрэн ардыга кинилэр суоттанан кэллэхтэрэ. Иннинэн икки нолга кинилэр былааннарынан баран иһэр билиҥи турунна. Билин Амма былаанынан баран иһэр. Бу хатлааһыны көрөбүт. Хада курдук эрлээтик. Бу. Туора тардан ылла. Иннери хытар киһин олох көннөрү тардан ылла. Да. Билигин даҕаны мин көрбөртөн дьахталлар ортолоругар тахан кисэн сөптөөх курдук эбит Татьяна. Киссер, спокойно киссер. Бастыан да хөптө. Ыарахан эһэҥҥэ бастыыр. Дьэрэ, билин эһиги инитигэр эр дьоннор дьэ 65 килэҕэр дьоннор таҕыстылар, онно бай опыттаах Дмитрий Неустроев бу Саха Республикатын спордун маастара, киниттэн Кубок мира иккис миэстэлээҕэ буолар, Россия хостутугулаах призера, оннуттан республикабыт биир 60 кило хаамы стабильнай мадьынытан сылдьыбыт өр кэмнэргэ Дмитрий Неустроев кыһыл муннук уонна кини туры кини өссө улахан эмиэ биир ааттаах-суоллаах аан дойду категориялаах кыайыылааҕа 2017 сыл түмүгүнэн хаамый бастыҥ мадьыны үрдүк аатын сүгэһдьибит Дмитрий Савин. Бу уолтар элбэхтик күн көрсөн турардаахтар. Онтон ара-бара киисээччилэр. Томпо, Кириэс Хадьай уола Александр Харитонов иитэн таһаарбыт билигин Алексей Агаповка дьарыктанар. Дьэрэ, Дмитрий Савин ордук курдук. Ордук курдук Дмитрий Савин ол гыман Дмитрий Неустроев тутар. Бу Дмитрий Неустроев. Иккиэн де тарбахтаах уолаттар. Дима да Неустроев тарбаҕынан мээнэ бэриммэтэх киһи. Савины Савины туораттан көрөн хайда курдук холкутук олорорун. О, где туора болар болла манна. Дмитрий Дмитрий Неустроев дьэ балаһыанньатарый устук курдук тарбаҕа хамсаан ылла ол команда Дмитрий Савин олох эрлээхтик олорор. Онон дьэ билин көрөппүт бу ол туртан кен 6 килоҕа. О, бу. Ну, кебанны балаһыанньа града опа! Дима Неустроев булла Яна опытынан. Не надо, сенсация буолла. Онно бу Помоска судьялы дьэ Валерий Никаноров бэһэ биһиэхэ кэлэн бээтин билилэрин көрүлэрин үлэстибит эдэр кэскиллээх судьуйа. Хөпкө сууттата да холуора манна. Сөп, Дима икки атаҕар ахсан көхсүнэн лапаахытынан этит околохтайынна дьэ хаптаһыҥҥа. Бу болһаня олох кыл мүччү бар табаҕа бар садиба. Аха, тека бар киирдэ. Диман биир атаҕа хаалла. Неустроев кэнэ. Да, манна Дмитрий Неустроев баһайар түгэнигэр, ылар түгэнигэр вопрос механавар. Сабыллан хаалар. Тоҕо да көртон кинилэр мантан киэһэ Владимир Никитиннаахтар, Егор Баишевтаахтар, онно Николай Захаровтаахтар булла. Онон көрөспүт хайдах халқыы буоларын. Василий Захаров. Бу кэнниттэн Василий Захаров тахсар. Эмиэ эдэр олох кэскиллээх уол. Эмиэ олох ыһыты-ыһыты сылдьар, отум аһы бартын хайда тыыта сылдьар буол. Кини биир баһыйтарыан сөптөөх туга диэн ыйааһын эрэ кырыллы. Мин билэбинэ 72 иҥэрэ киилэ буолуохтаах. Ото хаддар улааппыт курдук былырыҥҥы атаҕа. Атаакап 60 киилэ буолбута буолар. 60 чөнүк таайып буолуохтаах. Онно. Дьол да буоллар Вася Захаров байыас киһи. Ото осунан 70 килоҕа то бу анарааҥы уолтар таҕыстахтарына биһи хаатырдаан кинилэри кэпсиэхпит онно Амматта 75-ке 70-га кимнээх уруут лидерди сылдьыбыттарын эмиэ кылгастык кэпсээн ахтан аһарыахпыт. Билигин буоллааны биһи бэйэ бу хапсыһыыбыта кири хайыҥ. Ол курдук да Дмитрий Неустроев, Дмитрий Савин бу классика буолбут хапсыһыы бу түгэҥҥэ оттон Дмитрий Неустроев утарсааччытын биир нуохсаанынан баһайан иһэр. Онон дьэ билигин Дмитрий Савин тугар токкуйданан наада. Токкуйданыаҕа эмиэ биир оннуктаах опыттаах Тобу Дмитрий Савин алтон кило урут олох ыйаһын боҕун түһэрэр этэ е. Олус элбэх килени түһэрээччи. Уонча килени. То билигин хатан хаалбыт 65 сиинэр киилэ быһыылаах. Онон 5 киилени таах түһэрэр буолар алтоҥҥа. Пока алтоҥнарга кини фаворит курдук көрөбүн биир. Биирди. Барда. Дьэрэ ортотуттан ылбыт Дмитрий Савин быһырыга. Олох темистеннер уолтар. Да Дмитрий Нестеров күүскэ настройкалан тахкыбытына. О, када. Оннук тардыыны тутуоҕа, Дима тутар. Савин. Кистэтин хапсатарын көрөр өтө. Дьэ да олох интэриэһинэй киси. Маннык эр дьоннорго маннык ыһыылаах кыһыылаах уонна төттөбүстэн киси буолбатаҕа ыраапы буолуохтаах. Били манна Дмитрий О, када! Эдвано, леккен осанна. Дьэ да. Сенсация ехала. Сенсация да. Дмитрий Неустроев. Дмитрий Неустроев тотон маһынан оҥорбоккун. Улахан мастер булу. Алтай кейватта. Онно. Уол оҕото. Оннуттан бу алтой килэҕэ билиҥҥи туругунан биир хаамай аҕа хастаах уоллар уол уол буолар. Ну, аныгыскы Манчаарыгар Дима Неустроев бэтэрээнҥэ тахсар. Оннуга. 37 37-тигэр бардаҕа дии. Уонна уол бу билигин даҕаны эдэр оҕолоро эдэр уолтары кайтылы этэ. Неустроев Дима таһыттан кырдьык бу билигин өйдөөтүм таһыттан олох үчүгэй этэ. Иннэ Савин Дима бу көхтөн киирэрэ таһыттан ылыахтаабыт. Маарын наоборот тарбаҕын сүөрбүтэ дии Диманы Неустроевы. Оннук. Уонна ити сыыһа хаҥас илиитин тардан кэбиһэн наһаа уҥа илиитэ баран хаалан илин кыттарда. Дьэрэ билигин помоска таҕыстылар Василий Захаров. Бу Василий Захаров отто Амма Покровката, оттон эмиэ оҕордааттан спортка сыстан дьэ улахан мадьыны буолар чинчилээх уол сылдьар. Онно кини утары Семен Атаков, Томпо уола Семен Атаков мэтта Россияҕа элбэхтэ миэстэлэһэн Саха Республикатын биир күүстээх аҕуһун килээ мадьыныта буолар. Манчааран уларын төрдүс миэстэлээх онто Семен Атаков хаһан баҕарар дьэ улахан маастардартан толлон турбакканаар бээтин стилин навязывайдаан олох Оннук. бээтин хайдах тугу аһатырын оҥорор киһи. Көрөөтү мас олоҕотто туар. Быыкаатык Сеня Такаптык бу бу тэбистэ. Бу өссө хаара булла көрбө. Бу. Када! Атакабын оттон утарда үлүлүү олорор химбир сулла сыйы. А? Олох кырына. Манна Такап тарбаға барбат деп. Вася тарбаға тутар эбит. Онну кабытай киси онна. О, када өссө даҕаны олу О, колох тарбаға шөллөкчү шөллөк. Тыынылан иһэр Василий. Ол команда атакап тен атакап. О, Семен атака. Ото бу Василий Захаров бәтин кәнер улук күстәк бодарын халларын кыллай. Булура Геннадий Борисов кетте кэлен сөпөтө манна Афанасий Платонов та кэлен сөпөтө. Онтон ону курдук күстәк улахан мажынлары халаттан то билин бастыгы нөмеринен бу кэнниги хылларга бу былырын уна быйыл Аммаға 75 килоға 70 кило бу Василий Захаров болду. Тардар күйөн өтчү бэйти ылалар. Эдер олга. Кара яһынна кияка. Онно. Онотон тоға Василийин Монтанья ана менен чүдүк жартынан многоборьяда кисенчеп. Уруха уруха бу рамата барта петтелди. Онно. Бу. Адара мен туохтан браттар садинага магнитон буолу. Торттан көрөммүн. Олох олус кэскиллээх уһадар. Ота Семен Атакап киһи бу оннук тус олоххо спортсмен диэбэт уола таҥастаах ыртаҕына чөө баа үөрэ сылдьар вопростарга киһилэ киһи эппиэттиир хаддар ула сэмэй баҕайы уол оннуттан метр 88 уруһа оннуттан бу 75 килэ киси сылдьар. Аддара эмиэ кэнники сылларга таккылаахтык киирсэр наар. Онто бу Семен Атакап стилэ үчүгэй. Хаһан кини иккис нөмерин өллөөбөт, наар бастакынан кииртэлиир. Оннуттан авторитеттени билмэки. Сүрдээн көмүскөнө береммит эбит. Онна стойкаттан ен хамсатан онутту көмүскөнөр буолбут. Нера Вася сарыы кэтте. Сарыы кэппит буолла туора уларыы тахсара ду. Онто бу биһиги мас рестлиммит инникилер хажалар булла диэбитта. Иккиэн эдэрдэр уолаттар. Сеня наһаа оҕон үктэбэ пылари чэпчэки быһылаа хаппыт ди. Семен оннук аха. Хеттон хетте муһала хеттон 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 хетте хеттон 8 кило буола. Онно. Оннуттан туох тиирдэй? Бу 75 кило баҕар аан дойдугайын бу яһан бар булан мен манна киисэрим буола диэбитэ. Оннук буолуон сөптөөх буттатта. Буолуон сөптөөх. Оттон син биир киирэр. Оннук. Быйыл киирбэтэ эһиил киириэ. Киллэриэхтэрэ хайаннаҕына. Онто кини туох атай? Аҕыс кило киисэригэр ити путевканы кыртын аҕыс киисэртэй. Атта оҕоҥҥо даҕаны иннин биэрбэт этэ. Аа, хоа хоох буллаа дии. Элбэх улахан Дьулур Климовскайы даҕаны атын күстээх уолтары Артем Вардняны Манчаарыга үс миэстэни былдьаспытын өйдүүбүн. Улахан улахан маастар. Кубок Кавказа кыайыылааҕа. Барда оо хада бу. Семен Атаков ылла. Бу. Стойкаҕа таҕыста да быраабат. Онно олох арыллаах кыайан этистэ Семен Атаков. Уонна дьэ бэйэтин ото бу Семен кыайыахтаах киһи кайда. Суотаныллан кэлбит киһи кайда. Ити Дмитрий Савин кайтаралла дьэ. Инна Дмитрий Савин кайбыта олар холобура билин икки киэ буолан турда. Оннук икки киэ буолуохтаата. Билин олар ии барыахтаата. Дьэ билин эмиэ бу хатылаһааны көрөххөйүҥ. Ол кэнниттэн эмиэ улус интернет киирсии саҕаланыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэр эһиэхэ саантан харыхын баҕарабын. Бу Холобура Федерация президенэ Геннадий Васильев сүүрэн-көтөн туруорсан, оннуттан бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияны кытта кэпсэтэн, биир тылга буланнар, бу бииргэ тэрийэ сылдьаллар бу күрэхтэһиини. Инньэ гынан бу саҥа Федерация президенэ Геннадий Васильев үлэтэ-хамнаһа таккыылаах буолан эрэрин көрдөрөр. Оннуттан мантан инньэ өссө даҕаны маннык элбэх күрэхтэһиилэри тэрийэн, бу мас рестлинг фанаттарын уһугуннаран, өссө даҕаны биһи көрөҥмүтүн сайыннара турдар бэрт буолуо. Онно. Дьэ, Владимир Никитин. Геннадий Анатольевич оскуола оҕолоругар онно маны күүскэ киллэриэн баҕара бу клубнай күрэхтэһиини оскуола оҕолоругар дьэгирдик үчүгэй буолуо этэ. Оннук. Дьэ, бу олус интэриэһинэй киси 80 килоҕа бу уолаттар үс иһиттэн түспэккэ сылдьар уолаттар республикаҕа кэнники сылларга Владимир Никитин оттон 80-85 кило Саха Республикатын биир стабильнай мадьыната буолла дии. Онто бу Борислав Степанов Хаҥалас уола бэйэтэ иллэрэ сыл соһутан республика финаллыы сылдьыбыта дии. Онно Россияҕа тиийэн үһүс миэстэҕэ таххыбыта. Республиканы кыайбыта. Кыайбыта. Бастаабыта. Республика чемпионун дүкаатын сүкпүтэ. Саха спорт маастара. Владимир Никитин оттон 2010 2012 сылларга олох күүскэ таххан таххыбыта олох улахан кортилери кыайтылаан баран армияҕа баран кэлэн арыы кыратык хайыһырта дьэ. Кыратык мөлтөөн билин эмиэ төттөрү форматын ылан дьэ чөл буолан эрэ. Орун оннун булла, оннуттан Калиатыга киирдэ диэн этиэххэ наада. Владимир Никитин Никитины күүстээх мадьыны буоларын өссө төгүл көрдөрө сылдьар. Бу олох сомнениета оҕолорор. Барда! Барда! Борислав Тетугурдо! 1-0 ахсаанынан Владимир Никитин бастакы маһы туура тардан ылла. Онно ахсааны 1-0-га оҥордо. Владимир Никитин кыахтаах уол. Понедельникка киирсибитинээҕэр өссө уһуктубут. Быһылаах көрдөххө, олох үчүгэй буолан кэлбит бүгүн. Уверенный бөҕө. Онтон билигин Дьэ, уолаттар хомуос ортотугар киирэн киирэллэр. Тардара Владимир Никитин арыы баһайа курдук дьабытта. Манна билин Степанов токуйдуонан наада булла дии. Захватын захватыгар киһитин ыһыан наада дуу. Эбэтэр холобура Иван Буян уолун эбитэ оллар тугу сөбүлээн этэй манна? Опыта тренер. Бориславка. Бориславка дьэ. Бориславка утары олорума диэн көрүөм этэ. Тягатын баһыйтара буллааны. Бу баһыйтар дии. Ол олох. Оттон наһаа баһыйтарар буоллаххына хайдах да иҥнэри түс, хайдах да топпутда иһин биир курдары тардан биэрэллэр. Күстээх дьоннор. Тэ, Микаан бастаата. Оннук, эрлэхтик бастаата. Ото хара манныгыттан киһи протоколу көрөн баран бу Американ командата атыннык көстөр этэ дьэ Арый даҕаны киһи чорботон көрөр этэ дуу, хаддара киһи хараҕар быраҕыллар этэ то. Лидердер элбэҕэ бар. Бу. Ол Олох тулуппата. Онна мантан туортан сыаналыыр буоллахха Американ командатыгар биир да легионер суох. Барыта бэйэтин дьонноро. Амма уолтара. Барыта аммалар. Дьэрэ Поморскай киирдилэр. Егор Байшев, Американ спортивный клуб уонна Дмитрий Макеев, Бата спортивный клуб. Ото бу хапсыһыы туудааны быһаарбат. Ахсаан билиҥҥи туругунан түөрт бииргэ. Американ туһатыгар бу киирсии кэнниттэн оттон Анатолий Баишев уонна Данил Моисеев хапсыһыыларын көрүөхпүт. Ото бу Амикан диэн. Бу үс күнү быһа биһи Амикан, Амикан диэтибит. Отон суолтатын кылгастык кэпсиир буоллахпытына бу Амикан диэн тоҥустуу тыатааҕы кырдьаҕас олоотер эһэ диэн переводтар эбит. Иннигэн онтон бу Макеевы көрөрө. Эһэ эһэ дэйэн эһэ командада диэт Дьэрэ Егор Башев. Бу Макеев кырдьык эмиэ тэбиллэн иһэр кэнники сылларга онотон кини Мас Михайле билебинен иккис миэстэлээҕи буолар. 13 сылтан утумнаахтык эрчиллэр бу Алексей Агапов салалтатынан онуттан бэйэтэ холобура бу мадьыныларбыт үксэ тыа оҕолоро диэбит да бу улуустан кэлэ сылдьар оҕолор то бу Макеев Дмитрий оҕор даҕаттан куоракка улааппыт квартираҕа онно ньыгынан бу төрөппүттэр иһиссилэргитигэр бэйэт оҕолоргутун даҕаны маннык бу уопутаах тренердэргэ биэрдэххитинэ бу дьиҥнээх эр киһи буолан бу маннык мас тардыһыны таптаан эрчилиннэхтэринэ бу Дмитрий Макеев курдук тахсыахтарын сөп баҕаллаа диэн биир. Оннук куттайба. Оннук. Дмитрий Макеев эмиэ кимтэн да куттаммат. Оннук. Ааттаах суоллаах диэн кимиэхэ баҕарар утарсыыны күүскэ оҥорор уол. Сүрдээҕин эбилиннэ. Көрдөххө эмиэ мадьыныга эмиэ маарыннаабат курдук буолта. Ол да буоллар сүрдээх фанат оҕобу. Бээтин тугун өссө этиэҕэ диэһэн уун бу ааттатыа бээтин аатын. Онно. 200 сылы уолга биэрикхэ, ол кэнтэн дьэ манна эмиэ телевизортан түспэт киһи буолуон сөп. Онно наһаа баҕалаах, онон син биир тугу эрэ ситиһэрэ буолуо бу уол. Эми баҕа санаа. Өлбөҕө баһара була. Бағана олох өлбөҕө баһара. Баанта бу бээн опыттаах тренер буолаҕын, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ буолаҕын. Дьэ, оҕолору бу мастардыһыыга эрчийэргэр туохтарын көрөн ылаҕыный? Оттон оҕо билигин били биһи хойут баа саҕалыыбыт диэ оҕону били травматичнайын диэн билигин сүрдээх оҕону куоттарабыт мастардыһыытыттан. Онуттан талааннаах оҕо түбэстэҕинэ сүрдээх түргэнник киһи эбиллэллэр талааннаах оҕолор. Бу талааннаах оҕо үксүн быраҕар идэлээх спорду. Та хайа да хайа да көрүҥнэрник баара буолуо. Бу олох Хада ол тэбистиҥ киис олорор бу. Там киисэр бу. Табахтаах паа буолабыт. Кимтэн да куттанма. Ол хада! Ыллай. Ол Спорный момент буолла. Егор Башев дьэ утарсы көрсөн эрэр да. Егор Башев онтон биир табакка батынар күстээх мадьыдан булла дии. Онно. Талааннаах оҕолор баран кэбиһэллэр диин. Талааннаах оҕолор улахан дьоҥҥо тахсан баран үксэ баран кэбиһэллэр. Оттон нуктуохха барытар ханны хайа баар спорт курдук Хайа баҕар спорт курдук. Чэпчэкитик кыайа үөрэнэн хаалаллар. Наһаа чэпчэкитик кыайа үөрэнэн хаалаллар. Ол иһин аҕыйахтык кыттардылар да муннуга бэриллэн манна быраан кэбиһэллэр. Сынтарыйан хаалаллар. Сынтарыйан хаалаллар. Онтон наар кыайтара дьыбыт уолтар тахан кэлэллэр. Кыайтарыы хомолтотун билбит оҕон өһөс буолар. Сыалын-соругун ситиһэрдии туруоруннаҕына онтугайыгар тиийэн баран биирдэ тохтуур. Онтон этэҥҥэ сырытта олох да бэтэрээннэргэ тиийэ бара туруон сөп. Биэн, биэн, биэс сааһыгар дылы тиийиэн сөп. Иван, онтон бу кэнники сылга кырдьык Уус Алдан улууһа дьэ күүстээх мас тардыһыыга отто биир бастыҥ улуус буолла. Онтон бээн илигэр, бээн өйгөр эйигин олус элбэх оҕо ааста. Онтон хаамай талааннаах бу олох мас тардыһыттан айылҕаттан кэлбит оҕо түбэһэ ырта да эйиэхэ. Уонна кими ааттыан этэ оннук? Ну, миэхэ түбэһэм булаайа. Хас да уол дьиҥэр түбэһэ дьибитэ. Онтон мин саамай талааннаахтарынан Семен Хотуһубааттыыбын. Киниэхэ туох барыта баарда. Тарбах, бу көмүскэнии, атаака стилэ. Ну, билигин кыра тохтоон сынньанан баран эмиэ дьарыгын саҕалаан эрэр. Быйылгы республикаҕа 90 киилэ көрүөхпүт диэн. Уонна Манчаарыга төрөөбүт дойдутуттан Сунтаартан кыттаары сылдьар. Кини уонна дьэ өйө гына мааныката албаһа элбэҕэ. Виртуоз дьэ биир тылынан. Тугу эрэ булан син биир оҥорон хаалааччы бүтэһик түнүгэр. Дьэрэ, блин, баһаарылаах киһибит саҕаланан эрэр. Асан биир нолга Дмитрий Макеев дьэ балай эмэ улахан мадьыныга күстээх утарса оҥоролор. Оннуттан күннү көрөөччүлэр Саантан Харыхын Маҕаровын бу Амма улууһун аҕа баһылыга манна кэлэн Николай Архипович Архипов кэлэн бу бээтин биир дойдулаахтарыгар ыалдьа олорор, күүс-көмө буола олорор. Бу маннык баһылык кэлэн көрөлөрүгэр уолтарга кыдьык эмиэ дух эбиллэр бооллаа. Оннук баһылык кэллэҕинэ хамаанда өрөөн-чөрөөн биэрэр. Онон дьэ Амма улууһун аҕа баһылыга Николай Архипович Архипов бу бэйэтэ эмиэ киисэр сылларыгар улахан биллэр мадьыны этэ Оо, хада, Егор Башев хаты курдук техниканы олус көрө ходите. Бэлэмнээн, бэлэмнээн, ыган, ыган. Капканай келлерин кэбиспит а? Онно курдук буолан таҕыста. Кыһыылаахтык тарбаҕын искэ барда дьэ. Аа, онно. Ото же Көһөппөтөх өттүттэн Эрэ, уонна бүгүҥҥү киэһэни түмүктүүр эттис пааранан Ол да буоллар. Анатолий Баишев, Атикан кулууп, Данил Моисеев, Батас кулууп. Оттон хатлаһаны көрөбүт. Билин оттон мин Наар ыйтан баҕарар боппуруоспун ыйдахпын баҕарабын Уйбаан ыйыттым. Бу оҕону холобура мас тардыһыыга ыларгар тугун көрөн ылаҕыный? Иҥиирин көрөҕүн дуу, бу өйүн-санаатын көрөҕүн дуу, сытыытын-хотуутун көрөҕүн дуу? Уосанан хайдах даанайдаах оҕо, хайдах структуралаах оҕо мас тардыһар буолар эбитий? Иҥэр туох диэххэ арый мөлтөх физически ол гынан баран тарбаҕа тутар оҕоттон киһи Үрдээх албаах күүстээх мадьынылары иитэн таһаарар. Онтон күүһү буоллаҕына дьарыктаатаххына күүс син биир кэлиэхтээх. Хайа бар киһиэхэ. Аха. Онно ол чэ ол кэлэритэ оҕоттон эмиэ бэйэтиттэн тутулуктаах буолар. Оҕоттон эрэ буолбатах, төрөппүт поддержкатыттан эмиэ. Уонна конечно бэйэн оҕону хайҕаан, үчүгэйдик сыһыаннаан илдьэ сырыттаххына атаҕын тумсуттан иҥнэн охто сылдьар оҕолор оройуон чемпионнара игин буола үүнээччилэр. О, укка Анатолий Паша, где да убай. Убай это лох күһүрэн кэлбит. Тортан көрдөххө, онтон олох командатын күүскэ настройкалы сылдьар маары. Онтон ааспыкка Юрий Португовка сабыртаран хаддара спортивнай туга эмэ таққыбыта. Бу онно хаддара уһуктубатах быһылаан. Той Баишев бүгүн олох чыҥхатын буолан кэлбитти. Оннуга. Бу. Строя. Хада кудук хыты-хыты киирде бу. Олох оннук тардынылла. Убай быйыл Россия баран эдэрдэргэ үһүс буолбута. Бу ынырык характерын көрдөбүтэ. Онно Эрчим Баппаайы кытта киирсиитигэр туора барыылары акыйлатын өлөрбүтэ. Ону бүк-гүрүппүтэ. Атаҕын бүк-гүрүтэн испитэ. Онно тэһэ күүстээхтэргэ биэртилээн-биэртилээн баран соруйан биир арыйда туох оҕус мөккө оҕус киһи баар ону олох хайаан да кыайыахтаах ону кыайан үс иһигэ киирбитэ буолар. Травмалана диэн. О, када Данил Моисеев. Сам бииргэ буолла, Эрбей. Сам бииргэ. Бу Данил Моисеев олох эмиэ ажаҕа күүстээх уол дииллэр. Данил Моисеев тарбаҕа тутар эбит. Уонна үрдээҕин эбилиннэ бу. Кэл диир Анатолий. Кэл хараазыка баар сыкый. Ото бу Данил Моисеев туох бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх оҕордааттан футболунан күүскэ футболлаан онтон бу эр киһи буолар сааһыгар дьамас тардыһынан эрчиллэн аҕоһон килэҕэ таһаҕалаан бу тоҕоһоҥҥо билигин бу 105 килэҕэ республика биир лидерэ буолла. Былырыыҥҥы республика чемпионатыгар Дмитрий Попов кытта киирситэ күрэхтэһии биир хаамыы сытыы хапсыһыытынан сыаналаммыта 2-1 ахсаанынан үрүҥ уолаҥҥа дьакып кыл мүччү баһайтарбыта. Оттон Данил онно ыйааһын түһэрбитэ ынырыктык. Тоҕуһун килэ аайы. Тоҕуһун килэ түһэрээт баппатаҕа. Отеллere алаҕын килэ түһэрээт Анатолий Байша. Ой үөрдэ Убай то каадыр даҕаны манна кыайтаахпын диэн олох күүскэ настройкаланан кэлбит. Дигинэн бу хапсы улахан тугу да быһаарбат. Ол команда Анатолий били туох буллаа Хайан да кыайтаахпын наадайан онон кыйда. Оннук Принцип буллаа. Онно. Онон дьэ 6-1 ахсаанынан кыайан итистилэр Американ. Уолаттар тренердэрин аҕалларыыллар. Дэгадит таҕаны олус интэһинэй күрэхтэһии то буолан көрөн аһардыбыт. Биһи бу нэдэлэннэттэн күрэхтэһиинэн олордубут, мастардыһынан уоннаттан билин хотору кэминэн кыайылааҕы наҕаралаһан буолуоҕа. Өйүүн, өйүүн буоллар оттон Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионата көҥүл тустууга буолар. Оннуттан Саха көрдөрөр иһиннэр компания канал эмиэ хатырдаҕын эһиэхэ анаан көрдөрүөҕэ. Туох баар улахан спортсменнарбыт, улахан тустууктарбыт бары киисээри сылдьаллар диэн атын манна эттилэр. Иннигинэн онтон мэһэнавар бу өйүүн эмиэ көҥүл тустууга улахан дьэ Россия чемпионатыгар бу кулун тутар 12-16 күннэригэр буолуохтаах Россия чемпионатыгар бэлэмнэнии курдук буолар. Оннук. Онон дьэ Биһиэхэ кэлэн кэлэн эллэ көмүс мас тартыахтаах. Эмиэ улахан куратыы. Эмиэ улахан саамай улахан куратыы буолбута кэккэ сылларга, кэнники сылларга. Ону билигин пандемиянан син биир участнигын аҕыйаталлара буолуо. Командаттан биирдэ киһи да ыйааһынай. Пока оннук диэн эппэтэхтэр заявкаҕыты ыытын диэн төһө баарынан ыыппыппыт. Онтон дьэ бэйэлэрэ көрөннөр ыйааһыҥҥа баччалыы 16 киһинэн быһаарыналлар. 16 киһини көрөннөр ыҥыраллара буолар. Хайдах талалларын билбэппин. Маар республика чемпионатынан 16 күстээх ыҥырыахтара ыйааһын аайы. Онно бу пандемия осанан атахтаата. Тыаларга даҕаны биһиэхэ холобура Бороҕоҥҥо спортзалбыт көтүллээн ылан саҥа спортзал тутан эрэллэр. Сыбаайатын түһэрэн саҕалаабыттара. Ол иһин дьарыктанар сирбит суох. Аны буоллаҕына киирээри гыннахпытына улахан дьонноро холобура барыта объектарбыт школа кэннэр буолааллар. Школа объектара көҥүллэммэт эбит. Инньэ сүрдээх уустук дьарыктанарбытыгар. Ото бүгүн дигинэн олох сытыы хапсыһыылары көрүөхпүт диэппит. Американ олох күүскэ настройкаланан кэлэн 6-1 ахсаанынан кыайан көстө. Иннигинэн Киһи кэпсииригэр даҕаны улаханнык эмоцияламматыбыт. Манна төшө бад Иваны кытта. Түөтүскэ бит олаллар. Оо, манна атын атын сире харах буолан олорор сүй билигин Дьэрэ көрөбүт курдук Добун спортивный клуб иһиги инитиэр үһүс миэстэ буолбут команда награда тахсар. Оннотон Уйбаан бу Добун командата үһүс миэстэ буолбутун эйин үстүгөл итилик синигэ гадалибин. Оннотон бу уолаттарын бу бээн командан дьэ үһүс миэстэ таҕыста. Манны мен таххарым болор э. Тахсар. Чэ барга махта болукту. Хаска тиһэбит. Дьэрэ иккис миэстэ бу бу команда эһиги иннитигэр дьэ бу Батас спортивный клуб хааман киирдилэр. Иккис миэстэ буолбуттарынан биһиги Батас спортивный клуба Алексей Агапов салтарынан кэлэннэр манна киистээх дьор команданы эҕэрдэлиибит. Кинилэр манна гиргиргэ добуннары кыайаннар дьэ бу иккис миэстэҕэ таҕыстылар. Чемпион үрдүк аатын ылар ситистилэр Амикан спортивный клуб. Уонна то бастакы миэстэ буоллулар. Амикан спортивный клуб. Анатолий Башев биһи эҕэрдэлиибит. О, кубай кырдьык доҕолонуу дьэрэ. Анатолий бу саҥа дьыл иннинэ буолан ааспыт Россия чемпионатыгар орточи Иван кэпсээн аһарбытынан эчэйии ылбытайын, атаҕын бүлгүрүппүтэйэн, ол кэнниттэн дьэ бу аҕыйах ыйы кыайбатынан кэлэн то бу Модун кубогар бэйэтин командатын хомуйан аҕалан, оннуттан наадалаах очколору биэртэлээтэ. Онон биһиги Анатолий Башевка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу Американ командатын Аммалары чуолаан үстэ төгүл аадылаан кэбиһиэххэ. Кинилэр бүгүн күүстээхтэр, кинилэр бүгүн өктөөхтүк бастаатылар. Сүүрбэ тыһыынчалаах сертификаты туттарар Васильев Геннадий Анатольевич, Саха Республикатын Настырдыыга Федерациятын президенэ, Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутата, Дьэрэ бастакы миэстэни ылбыттар. директорын солбуйааччы. Үс миэстэ ылбыттар дэ бу добуннарга сүүрбэ тыһыынча сертификат Геннадий Васильев тобу мас рестлинг федерациятын президенэ сертификат туттарар. Сахаада спорт Саха сирин норуоттарын төрүт көрүҥнэрин уонна оонньууларын ассоциациятын президенэ, мастер тыһыы норуоттар икки ардыларынааҕы федерациятын бастакы вице-президенэ. Чемпион үрдүк аатын Дьэрэ. Американ спортивнай клубка 30 тыһыынчалаах сертификаты туттарар Григорьев Иннокентий Юрьевич. Дьэрэ Иннокентий Юрьевич Григорьев, Саха Республикатын спордун министрэ. Бэйэн тыһыынча сертификаты дьэ көрөбү курдук американнарга туттарар. Иннокентий Юрьевич Григорьев. Онотон манан биһиги бүгүҥҥү трансляция түмүктэр чааһа тиийэн кэллэ. Бары дьоллоох буолун, чэгиэн буолун, чөл буолуҥ, оннуттан өйүҥээҥҥи диэри диэн буолар.